Irenungkon hita do partonggoanta i rumahta bei. Malas uhur, puji Tuhan, Naibata totap do manjaga hita, age pe situasi pakon keadaan sonon, tapi Tuhan selalu parbualhon hita marhitei hata-Ni bani partonggoanta. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Jahowa, Bapa nami na i surga, tarima kasih, puji-pujian, sombah nami hu Bamu Tuhan. Ihasomani Ham do hanami ijon mangadohon partonggoan nami i tongah-tongah ni keluarga nami bei. O Tuhan Naibata Jahowa, parmaloi, urupi, pargogohi Ham malas ni uhur nami haganup mamuji Ham Bapa bani borngin on, ase hata-Mu na laho jaloon nami, boi lambin iarusi hanami gabe bohal ni partondion nami. Janah holong ma atei-Mu, marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, ase boi Bapa bulus uhur nami manangar hata-Mu in. Marhitei Tuhan Yesus, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Naibata banta bani panorang on, ai ma untuk partonggoanta i kuria ni Tuhan, tartulis bani buku Sepanya bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 3, sonon ma hata ni Tuhan mangkatahon: Golpa-golpa patoru uhur paima roh ari uhum. Roh ma nasiam martumpu anjaha bahen nasiam ma partumpuan, ham bangsa na so mambotoh na maila. Paima hona usir nasiam songon dokdok na hinabangkon, paima sogop bani nasiam ari panringison ni Jahowa. Pindahi nasiam ma Jahowa, nasiam ganup na toruh maruhur i tanoh on, nasiam na mangkorjahon parentahNi. Pindahi nasiam ma hapintoron, pindahi ma toruh ni uhur, andohar iondingi nasiam bani ari panringison ni Jahowa. Amen, ai ma dasni. Syalom ma banta haganupan. Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo adong do ope panorang ibere i tongah-tongahta untuk melakukan sesuatu hal yang baik, bahenonta ma ai dilatarbelakangi oleh karena kita mengimani, idop ni uhur ni Naibata do ai na jinalonta bani goluh on. Sehingga boi itandai hita, bahasa hita ai ma jolma na galek, na pitah mangarapkon idop ni uhur ni Tuhan Naibata ibere banta. Sedo halani kekuatanta, sedo halani hagogohonta, sedo halani kemampuanta, sehingga boi hita untuk berbuat suatu kebaikan-kebaikan di dalam kehidupan on. Tapi pitah halani pengakuanta mangkatahon, pengakuan ni haporsayaonta, ai idop ni uhur ni Tuhan na ijalonta ai do na jinalonta ai, sehingga boi ipataridahkon hita i tongah ni pargoluhonta, i keadaan ni keluarganta, i lingkunganta, i kuria ni Tuhan, i masyarakat, atau di gereja di mana saja kita berada. Sehingga kita boleh melakukan hal yang baik karena kita sudah mengimani Naibata do paridop ni uhur. Hita ganupan bapa inang, sada malas ni uhur bani goluh on, na porlu homa inikmati hita ai ma, lang daoh Naibata mampardiateihon, lang daoh hape Naibata mangidah malas ni uhurta ai. Tapi dohor do Naibata i tongah-tongahta, na mambotoh malas ni uhurta ai. Janah upayahononta do homa bapa inang, sikap-sikap yang pas, manandai hapintoron ni Naibata bani goluh on, karena Tuhan mengerti, karena Tuhan peduli i tongah-tongah ni keberadaanta, sehingga hita pe mangarusi keberadaanta na ijalonta nuan on, lang boi on mambahen hita terpuruk age pe situasi keadaan virus corona ataupun COVID-19 boi mungkin mambahen hita kahou, tapi tidak. Keadaan sonari on bahenonta ma kesempatan merenungkan diri kita, mengintrospeksi pargoluhonta, mengintrospeksi perbuatanta, bahkan juga sikap-sikap kita. Na sadokah ni on bagaimana kita menjalani kehidupan. Janah panorangta. Pake mamakai panorang, Bapa Inang. Anggo sebelum dong virus corona, kita berupaya semaksimal mungkin dengan iman keyakinan kita kepada Tuhan, kita ke gereja. Tapi mungkin untuk saat on kita harus juga mengimani di rumah kita, kita mengadakan partonggoanta bei. Mari kita yakinkan juga Tuhan hadir di tongah-tongah ni keluargata. Janah ijon bani ambilan on, ilatarbelakangi do on hambani sikap hidup ni bangsa Israel ataupun bani bangsa Jehuda na ijia. Hagoluhan ni sidea, pola pikir ni sidea penuh dengan pengaruh-pengaruh tidak pas lagi. Lang be domu hubani harosuh ni Tuhan Naibata. Kejahatan, hasamboron ni parlahou, habutakon ni paruhuran, bahkan juga penyelewengan kepada menyembah kepada berhala yang lain, ikut mangajari sidea hubani goluh na lang be ibagas harosuh ni Tuhan Naibata. Penyembahan berhala domma marajalela i tongah-tongah ni bangsa Israel na ijia. Bani keadaan ai, situasi ai, Bapa Inang hita haganupan, iajari do bangsa ai untuk diintrospeksi kembali bahwa semua kejahatan, habutakon, hasumsamon, latar belakang yang tidak pas i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea na manungdahon Naibata, na bisapanya pasingatkon sidea bahwa itu kehidupan tidak pas. Jadi, Nabi Sepanya pagolpahon bangsa ai, ase sidea mengambil sikap untuk kembali kepada jalan Tuhan. Ipagolpa do bangsa ai, ase bangsa ai mambotoh uhuman na sihol berekonon Naibata, iadongkon do hubani halak parjahat, iadongkon do hubani halak na marhabutakon, anggo lang ra marhamubahon ni uhur. Hita ganupan Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mungkin sadokah ni goluhta kita sering merasa cuek. Kita tahu yang benar, kita tutup mata. Kita tahu yang salah, kita tutup mata, tidak peduli. Sonari roh ma sipikirhonon. Roh ma virus corona na lang niagan ni uhur, dan kita tidak pernah memikirkan ada kejadian sisonon i tongah-tongah ni dunia on. Tapi ini adalah salah satu cara Tuhan mau memperbaiki pola pikirta. Virus corona tidak akan membuat kita lemah di dalam iman percaya. Tapi justru adalah membuat kita semakin mengimani Tuhan itu hadir, Tuhan mengerti akan keadaan yang sedang terjadi tongah-tongahta, Bapa Inang. Ase hita ganupan Bapa Inang. Harosuhkon ma harosuh ni Tuhan, maka kita akan berbahagia. Lang harosuhku harosuhkon nasiam, lang harosuh ni hasoman harosuhkon nasiam, tapi harosuh ni Tuhan ma harosuhkon hita. Aha do na harosuhkon ni Tuhan na boi sipataridahkon hita? Marilah rendahkan hati kita. Martoruh ni uhur ma hita, marhalamlamon ma hita, mengintrospeksi dirilah kita. Jangan pernah kita menganggap mampu, jangan pernah kita menganggap bisa, jangan kita menganggap di level atas kehidupan kita, tapi mari menganggap bahwa kita ini adalah manusia yang karena kasih karunia Allah. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Kejahatan na sinobut bani konteks on na ihorjai ni bangsa Israel bani goluh ni sidea, itu bukan nyata hanya dalam kehidupan bangsa Israel. Tapi nyata do bani pargoluhanta sondahan on, bani jaman sonari on, bahasa perbuatan na lang pintor, paruhuron na lang pas, sudah juga menyelusup i tongah-tongah ni goluhta, paruhuran-paruhuran na lang boi membangun haporsayaonta. Ase ijon isobut, paubah ma paruhuranta. Paubah ma pola pikir, paubah ma na sadokah ni on ham manungdalhon Naibata, roh ma bai Naibata, bertobatlah. Halani ambilan on, ai ma sada golpa-golpa do on hubani bangsa Israel, age hubani hita kuria ni Tuhan. Ipagolpa do hita, itegor do hita, songon hita bai sada dakdanak dan niombahta yang keras kepala, yang mungkin mangajarhon hubani niombah ai tentang kebenaran, ase niombah ai mulak hubani dalan na madear. Tontu hita ganupan i lobei-lobei ni ambilanta on ihatahon do hita ganup bapa inang. Ulang dong be na merasa aku, aku, aku. Lang panorangni be ai. Tapi panorangni ma bahasa hita on haganupan memiliki kerinduan, memiliki keinginan, sarupa na dos do hita on i lobei ni Tuhan Naibata, sama-sama ingin menerima kasih karunia ataupun idop ni uhur ni Tuhan Naibata. Tapi parlobei paubah ma paruhuran. Patoruh ma uhur. Masih ada waktu. Masih ada ibere banta panorang bani situasi sonon on untuk memiliki perubahan hauhuron pakon parlaho. Anggo na jenges do parlahomu ai, teruskon ham. Anggo jenges do nuan ai parlahota ai laho mangisi iman percaya kita semakin bertumbuh, teruskan. Tapi anggo lang jenges nuan ai pola pikirta, parlahota, parsahapta, mari kita bisa merubah itu kepada hal yang lebih, hal yang Tuhan izinkan kita lakukan i tongah-tongah ni goluhta on. Ase hita ganupan. Naha do ase boi tarjalo hita ganupan hangubahon ni uhur nongkan ai? Atau naha do ase boi hita manjalo pertobatan ai? Ibagas ambilan on ihatahon, pedulilah dengan suara Tuhan. Tanpa kita tidak mau memperdulikan suara Tuhan, tidak akan pernah kita mau di dalam suatu pertobatan. Tapi ketika kita memperdulikan suara Tuhan, maka kita akan di dalam suatu pertobatan ataupun perubahan. Halani aha, Bapa Inang? Mandalankon sebuah kehidupan bukanlah kehidupan hanya seperti selera kita. Tapi mandalankon pargoluhan on adalah seturut dengan apa yang Tuhan inginkan kita lakukan i tongah-tongah ni paruhuronta pakon pambahenanta. Halani Tuhan itu penuh dengan keadilan. Adilmu tidak sama seperti adilnya Tuhan. Adilku tidak sama seperti adilnya Tuhan. Karena Tuhan itu luar biasa. Anggo jolma lape dong na luar biasa, hanya Tuhan yang luar biasa. Ase patut do hasangapon ma i goran ni Tuhan Naibata ibere hita das hu nagori atas pamujionta ai. Ase hita ganupan. Tanda ni na ra hita patuduhkon paruhuronta. Tanda ni na ra hita mangaku dosa i lobei-lobei ni Tuhan Naibata. Mari kita marhamubahon ni uhur. Paubah ham uhurmu, nini dodingta Haleluya 300 ai. Paubah. Karena masih ada waktu. Anjaha maningon mangaku do hita, kita tidak manusia yang sempurna. Kita masih menuju kepada kesempurnaan yang akan Tuhan berikan bagi kita. Ai ma martuan ni Tuhan Yesus na marholong ni atei mangidah kita. Ase porlu kita ma holong ni Tuhan pakon idop ni uhur ni Tuhan ai selalu ada dalam hati kita, kehidupanta, horjanta, bahkan juga masalah kita. Ya biarkan adong do ijai hape holong ni uhur pakon idop ni uhur ni Tuhan Naibata. Ase Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, carilah Tuhan. Resah, khawatir, cari Tuhan. Jangan cari saya. Ya, carilah Tuhan. Alani sonari udah resah, semua susah. Huja pe hita lang boi bebas. Kita hanya duduk manis di rumah. Anggo dong duitta, manggoreng-goreng ma hita, mambaen kue ma hita. Anggo dong memang mar-Facebook, asik dengan pekerjaan masing-masing di rumah sendiri. Bah, saatnya ini untuk memperkuat iman kita kepada Tuhan. Sudah saatnya kita di rumah membuat ibadah kita pribadi lepas pribadi. Sudah saatnya kita mendoakan lingkungan kita, mendoakan negara kita, mendoakan dunia, mendoakan virus corona. Sudah saatnya. Na lang ongga martonggo, martonggo ma. Na lang ongga mandoding mamuji Tuhan, mandoding ma. Na lang ongga bujur bani suami istri ni, bujur ma. Niombah pe na ongga bujur, marorang tua bujur ma. Sudah tiba saatnya. Karena apa? Paima roh ari paruhuman ai. Ase hita ganupan. Parlaho ni jolma na lang jenges i lobei ni Naibata. Tapi Tuhan mengatakan, ibere do dalan ase jolma manggoluh ibagas hapintoron. Ase pindai hita ma hapintoron ni Tuhan Naibata. Porluhon hita ma Naibata marhorja ibagas goluhta. Ase hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. bani hata ni Tuhanta na parpudi sogot ijon. Paubah ma paruhuran. Anggo dong na porlu sipaubahon paruhuronta, paubah ma. Anggo dong na porlu sipaubahon pola pikirta, paubah ma. Anggo adong na porlu sipaubahon nongkan ai parsahapta, parlahouta, paubah hita ma, Bapa Inang. Karena sudah tibalah saatnya untuk mengenal kuasa Tuhan ada di tengah-tengah kehidupan. Ingat, kuasa Tuhan bukan hanya sanggah kita bosur, manjalo rezeki yang banyak, menuai yang banyak. Oh, tidak. Sanggah boi ope hita mandalani goluh on, sanggah masih kita bisa menikmati dan mensyukuri hidup, inilah kebahagiaan yang sesungguhnya dari Tuhan. Ase hita ganupan. Adong na porlu sipaubahonmu, paubah ma. Anggo na bujur ai, bujur ma. Anggo na jahat ai, ipaubah ma. Alani aha? Sudah ada waktunya mamberehon dirini, parsaoranni, komunikasini untuk Tuhan. Mungkin asa nongkan on lang sompat Bapa Inang iombah rup i rumah tertawa martonggo karena sibuk di luar bekerja, mencari kehidupan yang lebih banyak lagi, lebih layak lagi tentang dunia ini. Tapi sonari panorangni ma Bapa Inang rup i rumah boi iombahni martonggo, mamuji Tuhan. Itu adalah kesempatan. Situasi virus corona on, biarlah cara Tuhan bagi kita semua untuk padomuhon hita na sada keluarga i rumah tanggata be marsiarusan, marsidadapan uhur, marsitonggo-tonggoan, anjaha marsidukungan. Jadi marilah menjadi apa yang Tuhan harapkan di tengah-tengahta, menjadi orang-orang yang selalu mau mencari kebenaran. Carilah kebenaran dan lakukanlah kebenaran. Kebenaran di dalam Kristus Yesus, bukan kebenaran menurut kita. Ase maluah hita. Amin. Martonggo hita. Puji-pujian, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, iajari Ham do hanami marhitei hata na mapansing in. Ase hanami on memiliki kerinduan hati paubahkon paruhuron nami. Anggo adong na lang pas i lobei-Mu Tuhan, ajari ma hanami paubahkon in. Ase ididah hanami ma hakuasaon-Mu na totap marhorja i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Pargogohi Ham ma hanami na gale on Bapa mambalosi Ham bani goluh on. Ase ulang itundalhon hanami Ham halani hajahaton pakon hahurangan nami, halani pangabak nami. Tapi totap ma hanami mandilohon Ham Bapa marhorja i bani goluh nami. Anjaha pasu-pasu ma hanami tongtong Bapa, ai ma halani idop ni uhur-Mu. Age pe situasi na masa nuan on, mambahen bagas kekuatiran nami yang sedang kami alami saat ini Bapa. Virus corona yang sedang mendunia, na boi mambahen hanami takut, galau, bahkan juga lang boi berkomunikasi songon na somal pakon hasoman sahaporsayaon. Tapi mungkin haganupan na masa in, Ham do sibotohsi Bapa. Janah Ham do na gabe batar-batar bennami mandompakkon haganupan in. Ase hatengeran ni uhur nami bukan kekuasaan yang Tuhan beri bagi kami ibagas biak ni hanami hajolmaon on. Tapi pitah ibagas kuasa-Mu do hanami mangondoskon goluh nami. Ase ulang gobir hanami Tuhan mandompakkon haganupan in. Sonai homa ronsi tonggo hanami do Bapa. Tarolos ma Ham Tuhan paluahkon bangsa-Mu on. Tarolos ma Ham paluahkon na masa i dunia on melalui keadilan-Mu Tuhan, iberehon kami tongah-tongah ni bangsa-Mu i dunia on, age secara khusus bani negara nami in, negara Indonesia on Bapa. Tarlobih bani sidea, atap ise pe na menjadi korban virus corona Tuhan, itonggohon hanami do pargogohi Ham sidea, bere Ham kesehatan na sedang mengalami beban penyakit halani virus corona. Bahkan juga pasu-pasu Ham para medis, tim dokter, na gabe parhitean-Mu Tuhan na laho manambari haganupan. Ase boi malas uhur ni dunia on, malas age uhur nami haganupan, na tongtong mamuji pakon pasangapkon Ham. Sonai homa ni Bapa hanami kuria-Mu on, ondingi Ham, pagari Ham ma hanami humbani berbagai beban apapun na borit i tongah-tongah ni na masa nuan on. Ase boi hanami tetap beribadah anjaha marmalas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga nami. Bere Ham tongtong bennami pangarapan pakon haluahon in Bapa. bahwa Tuhan dong do sipangurupi bennami, bahwa Tuhan adalah kekuatan nami mandompakkon haganupan in. Jaga Ham keluarga niombah, tetap ibagas pasu-pasuMu haganupan Bapa. Ase boi hanami homa sebagai orang tua pe boi marmaras ni uhur haganupan. Atap adong niombah na dohor pakon na daoh, Ham ma mangkasomani haganupan in Bapa, na mamberehon malas ni uhur. Tarima kasih Tuhan Yesus. On ma tonggo nami Bapa. Shalom.